Bakunzi ba Albert TV, ikaze. Tuma tuza Albert TV nababariye, wiwe gira s'abonner ariyo subscribe, gira share ariyo partage, gira comment kugira ngo ibyo ukeneye byose tume tubikuzaniye. Icyo uzodutuma cyose, icyo uzotuma Albert TV, naho uzodutuma Barack Obama tuzamukuzana, naho uzotuma John Biden, kuko urazi ko na John Biden bamaze kuvugana na Albert TV. Icyo uzadutuma cyose, umuntu wese uzodutuma tuzamurondera tumuguhereze. Umuririmbyi wose uzodutuma tuzomukurondera, inkuru yose uzumva, kuko Albert TV ihari ku bwanyu no ku bwa benshi. Rero ukomeze, bwa mbere manze ugire s'abonner, subscribe, ugire na partage ikiganiro igihe wagikunze. Ni byiza kukirungikira abandi. Rero uyu munsi tugize iteka kandi duhuye n'umuntu, ni umukomediye. Mu Kirundi umukomediye ni umuntu araza kubivuga, ariko duhuye n'umukomediye akomeye cyane, ariko aravugangwa muri no miss i Bujumbura. Nawe mu bakomediye uco vyumva, twari tumenyereye kera, nivyo nari menyereye witwa Kigingi. Ntabyo nabesha, sinabesha, Kigingi naye ndamuzi, yari n'umugenzi. Nari menyereye n'uwitwa Mutima, ariko numvishije ubundi. Emwe, reka tumushikire yidondore. Turabamukije. Ah, turabaramukije cyane. Kaze kuri Albert TV. Poa poa. Abatabaza amazina, mwitwa bande, mukora iki? Mbo jewe ku izina ry'iwanje kwanza Amazina y'abavyeyi. Amazina y'abavyeyi ni Sayangana, Sayangana n'izina ry'ibikorwa by'iwanje ni Sayangana nyene. Hama nkaba ndi umukomediye kweri. Uri umukomediye. Ah, umukomediye mu Kirundi, babarira batabizi, urabizi. Komedi gisigura iki mu Kirundi? Umukomedi, urazi aha nuko hatari tableau kwanza, sivyo? Kugira bagitahure neza ndaguca amazi, tukazana ingwa, tukajya tukibesupurika neza. Mugabo ntaco, umukomedi mu majambo makenya ni umuntu aryohera abantu, basi atwenza abantu. Ah, muraryohera abantu, muratwenza abantu. Aha, imbere yuko twinjira mu kiganiro, manzi turyohera abantu, twenza abantu, dutwenze. Umviriza, sivyo? Bisigura yuko kutwenza abantu bisigura je akazi kiwanje sindakerekanira hariho hose. Bisigura yuko, sivyo, jewe ndi umukomedi. Komedi ziratandukanye, murabizi, sivyo? Hariho komedi zo kuri stage no komedi z'ahantu hariho ugeze hose, sivyo? Je komedi ziwanje sometime nizo, en fait, nizo ku bikorwa direct aho nyene, ya niza direct aho nyene. Yego kwira, yego kwabi. Abaryoyi ba Albert bariko baragukurikirana, amazi bakubitira akantu kabatwenza ya. Umviriza, abona ugeze mu rushengero, hari abakozi b'Imana bakunda kuvuga ngo Imana ishimwe, ngo tugiye gusoma ngo mu Bikorinto. None abo basoma mu Bikorinto ni ukubera bafise iyo bikora nkino hera. Ni kubera ariko jewe ndafise iyo nikora hera dire, ndafise iyo nikora. Ya Bikorinto bisigura yuko rero baza baraba imirongo basoma pana mu Bikorinto. Mu Bikorinto ni ukubera baba bafise aho bikora, ibintu nk'ivyo mu Bikorinto. Abikorino. Abikorinto, Abikorinto, Abikorino, Abikorino. Ah. Ego tayari, tayari byahetse kuko ndabimaze umva. So rero izina ry'ubuhizi bakuzi ko ni Sayangana. Ego, ni Sayangana. Umaze igihe kingana gute winjiye muri uno mwuga? En fait, jewe umwuga wanje nawinjiyemo kuva ngira nk'ikiri no munda kwa mama, gusa ntibyari bwagaragara. Ego kabisa. Mwamaze kuvyumva, ni umukomedie, ariko abandi bakomediye mu Burundi woba warumvishije canke uzi, ndetse waba unarusha, watubare ni bande, kuko utanguye kuvugwa vuba. Nakubare jabo nayisanzwe nzi, utanguye kuvugwa vuba. Nabahe nibihe bishasha kandi uzanye abakunze bakunda komedi? Nike kintu akabijya? Mba fete mu gihugu cy'u Burundi naho ndi mukomedi hari usibye jewe jenyene. Aha, wewe wenyene Sayangana? Jewe jenyene Sayangana. Aha. Ni mu Burundi gusa? En fait, je ndi wambaje mu Burundi, nakubare mu Burundi bwose. Abitwa ba Gasore, ba Kigingi, abo ntabo wari bwumve? Oya, nukuri nta rumwe nari bwumve. None bo hereza rero abakeneye ko bakorera, ni umuti bakorera, bakuronka gute, bakubona hehe? Washusize ibyo ko atari amabanga, ubwo wabivuga. N'ubu nyene nari mvuye muri shooting. Yego, n'ubu nyene nari mvuye muri shooting. En fait, ibikorwa birahari, urumva ukeneye kubirondera, ibikorwa vya Sayangana man birashushe ubiravye umva ubiravye. Abana, jewe ibintu mpejeje gukora, si ubiravye, jewe nkeneye, urumva, komedi ziwanje n'abari mw'ijuru na bamwe ba Gabriel baziravye baca batwenga. Mwamaze kubyumva, Gabriel. Ariko Gabriel ntari mwijuru, ari no kwisi nk'ubu turi kumwe, ariko aragendagenda ngaha, si kubona impwemu. Nuko mwamaze kubyumva, bahereza adresse rero, bahereza adresse abagukeneye, abakeneye komedi zawe. Barabona ko uri umugabo, uri umusore. Jewe. Jewe ndi umusore, ntubona ko ndi nyamunyamurage? Mwamaze kubyumva, ni misore, ariko abakobwa oya, sivyo turimo. Reka rero duheze adresse yiwe, nimba atari ibanga, kuko abakomedi barakunda gutanga adresse. En fait, je sibanga kweri, sibanga. Jewe aho ukeneye ni kuri chaîne yanje ya Sayabo, Sayabo TV kuri YouTube. Wandika Sayabo ucubona ibikorwa vy'iwanje ngo Imana. Adresse ya telefone, nimba atari ibanga, n'ibindi n'ibindi. Oya, adresse sibanga kweri, ndashobora kuyitanga nta kibazo. Ni 62 98 29 43 aho ndo. Wayisubiramo, ntako. 62 98 29 43. Aho nkeneye nubwo mba ndi muri toilette icambayo nkaza ndiruka. Mwamaze kuvyumva, abakunzi ba Albert TV, duje tumugaruka ko atubarira amacano yiwe, n'icyo asaba. Ariko nkakwibutsa, manzi ugire s'abonner ariyo subscribe, ugire partage. Ushobora no kuja kuri www.albertv.online, ukabona ku mihora yose ibishasha twuma tubazanira. Kandi ikindi gishasha nuko nagenda kubarire yuko United Pentecostal Church Kigo Bicengero ryunze umwe namwe muyera, umuhanuzi w'amahanga akorera iminsi yose kwa gatandatu guhera saa 7 aratanga imibonano ku bantu baba mukeneye nabo nyene. Telefone ni baba bari mu Burundi n'abari mu mahanga ni +257 69 06 0007. Abakeneye amasengesho, abakeneye guhanurirwa, abakeneye kubwirwa amakuru yabo y'ijuru, ababoshwe bakabohorwa, buri kintu cyose umuntu noneho aba afite ikibazo yikora kuri iyo telefone, umuhanuzi w'amahanga ariho kugira ngo agufashe kuri ibyo bibazo. Iminsi yose kwa gatatu baba bafise amasengesho, haba ari amasengesho yo gukira indwara no kubohoka. Iminsi yose kwa Mungu guhera saa 2:30 haba ari amasengesho. Iminsi yose kuwa mbere kuri Hotel Pacifique naho nyene, guhera saa 6 gushika saa 8 bakorera service abantu baba bakeneye yuko babohoka canke bakira ingwara zitandukanye. Reka rero tugaruke ku mutumire. Wari uratubarira yuko usanzwe ufite amacano cyangwa se imihora abantu bashobora kudukurikirana. Wagenda urayitubarira kugira ngo umuntu akagukurikirana ari kuri YouTube, ari kuri Facebook, ari kuri Instagram, ari kuri Twitter. Noneho wowe niwe watubarira imihora, wabarira n'abari kunyanyi ba Albert TV bariko baradukurikirana imihora bashobora kukuronkako. En fait, imihora bashobora kundonka ko kuri Facebook wandika Sayangana le Comédien, ama kuri YouTube chaîne yanje ni Sayabo TV, ucubona ibikorwa vy'iwanje kweri, yego kabisa. Sayabo TV, Sayabo TV. Aha turi ku musozo. Niki usaba abanywanyi ba Albert TV n'abanywanyi bawe n'abakunzi bawe? Wabasaba iki? Mbo ikintu ca mbere, nk'abakunzi banje, ikintu nabasaba kwanza ni kunkurikirana kugira ngo bantere intege kwanza, sivyo? Kugira ngo ko nzoba ndabazaniye ibintu bimeze neza, bishushe, biryoshe cane. Ya ubonye ibikorwa vy'iwanje nta mata wosubira kunywa kweri, woca uza urinywera ibikorwa vy'iwanje kweri. Hama ico nosaba n'abandi nuko boja kuri chaîne yanje bakagira subscribe, ya ego. Mwamaze kubyumva, ni le comédien, ni le premier, nkuko yamaze kubivuga, ni le premier. Nta wundi ahari Bujumbura, nta wundi ahari mu Burundi. Yamaze gutanga telefone ziwe. Karibu. Naho utaba wazibonye urashobora gusubira mukazibona canke ukatwandikira, ukandikira Albert TV, nimero kuri screen ziriko, kugira ngo tushobore tubarose. Ufise urubanza, ufite icyo cyose, ntureke kumutumira. Nakubarire bano bantu wowe utarubizi yuko ari abantu igihe mukoranye canke muri kumwe ntabwo ugwara ingwara y'umutima, ntabwo ugwara ingwara ya diabète, ntabwo ugwara ingwara ya kansere, ntabwo ugwara, hari ingwara utagwara. Kandi irindi banga, uraramba, kuko muba muri kumwe n'umukomedie, nawe uravyumva. Reka rero ndabibutsa mu kuheraheza yuko urabe neza ko wagize rimwe gusa, ufyonda rimwe, abarakaro habatukura hajya handitse subscribe. Ubonye hamaze kuza ibara ryera biba birangiye. Ciao.